Nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv rov qab muaj sij hawm dua, kuv rov qab los tham dab neeg uas yog Nuj Qaub thiab Nuj Qias ntu ob txuas mus ntxiv. Thaum ntej no thov nej sawv daws pab nias like thiab nias tiv tam thiab nias lub tswb rau kuv. Yog li ntawd, tsis pub kom nkim lub sij hawm, peb sawv daws los mloog Nuj Qaub thiab Nuj Qias uas yog ntu ob txuas mus ntxiv. Ces Nuj Qias thiaj tshaib plab, ces lam dawj roob ris thiab txhom ntses leev, muab ziab pob zeb tshav kub ces lam noj. Ces txawm muaj ob niam txiv sib dub rau Nuj Qhua los ces ob niag hais rau Nuj Qias hais tias, Nuj Qias, koj muaj tes muaj taw, koj txawj dawj koj dawj wb noj thiab es wb mam pab koj Nuj Qias. Ces Nuj Qias thiaj hais tias, Kuv txom txom nyem es kuv twb tsis muaj txiv, kuv tus txiv twb tuag es kuv twb txom txom nyem es kuv thiaj li nyob li no. Ces ob niam txiv sib dub hais tias, Li cas los koj muaj tes muaj taw, koj txhom ntses leev thiab koj txhom roob ris pub rau wb noj thiab es tsaus ntuj wb mam li tsob Nuj Qhua los vov koj, thiab wb mam li saib xyuas koj thiab wb mam li pab koj Nuj Qias. Ces Nuj Qias thiaj li hais tias, Ua li los ua li los mas. Ces Nuj Qias thiaj li txhom ntses leev thiab dawj roob ris rau ob niam txiv sib dub noj, thiab Nuj Qias noj ces ib tsam tsaus ntuj Nuj Qias pw ib lub kis pob zeb ces ob niam txiv sib dub thiaj li tsob Nuj Qhua los vov Nuj Qias. Ces kaj ntug tag kis ces Nuj Qias rov qab sawv los, ces ib tsam tsaus ntuj rov qab, Nuj Qias rov qab pw ntawm lub kis pob zeb ces ob niam txiv sib dub rov qab, ob niam txiv sib dub thiaj rov qab mus tsob Nuj Qhua los vov Nuj Qias dua thiab lauj. Nyob nyob yuav txog lub caij uas poj ntxoog hais tias lauj, ces ob niam txiv sib dub thiaj li hais rau Nuj Qias hais tias, Nuj Qias, wb qhia koj zoo li no, thaum ntawd mas wb tsis zoo hais qhia koj lawm os, mas koj poj ntxoog coj koj tus txiv los zaum no mas lawv coj koj tus txiv mus mas tsis yog coj mus hnav khaub ncaws, tsis yog tias li cas os, mas lawv coj mus ua tsov hnav tais tsov lawm os, ua tsov mas los mas cov ua ntej es poj ntxoog caij rub rawv mas tsis yog koj tus txiv. Cov ntawd mas koj txhob dhia rau, cov ntawd na, koj dhia rau mas tsov tom koj ntag os. Koj tos tos tus, koj tos tos los tag mas tus, tos tus loj loj nws tseem tsis tau tiag tau, ces nws nkag nws lawv qab puag tom qab, ntxoog tsis tau caij qaug tsoj qaug tsuag mas tus ntawd thiaj yog koj tus txiv os, Nuj Qias os. Koj mam dhia rau tus ntawd na. Koj dhia rau cov ua ntej mas poj ntxoog hais tias loj Nuj Qaub yog tus no, yog tus no mas koj dhia rau mas tsov tom koj. Ces Nuj Qias thiaj tias ua li os. Ces nyob nyob puv ib tsug kaum peb hnub li hais tiag lauj. Ces ob niam txiv sib dub thiaj hais tias ib ntsis kab tiam li 10 moos li mas lawv yuav los, lawv los txog na, koj tsim zoo zoo os li wb hais. Tus ua ntej poj ntxoog caij ruj rawv mas tsis yog nawb. Puag tom qab es loj loj es tsis tau tiag tau es poj ntxoog tseem tsis tau caij mas thiaj li yog koj tus txiv nawb. Koj txhob dhia rau cov ua ntej ces tsov tom koj nawb. Ib pab tsis tau koj mas koj txhob dhia rau nawb. Ces Nuj Qias thiaj li hais tias ua li os. Ces nyob ib ntsis ces tshav ntuj tuaj, kub lug ho me noog ncauj daum dab laug quaj ntsuag qees lawm, hnub tuam sov so ces tshav kub lug ces lawv los tiag lauj. Ces lawv los ib pab tsov loj loj nkag Zom zaws los ces poj ntxoog caij tsuj tsawv tiag lauj. Ces poj ntxoog hais rau Nuj Qim hais tias, Nuj Qim, Kaub yog tus no mas, koj tsis dhia los ces yus dhau lawm las. Nuj Qim tsis kam ces Nuj Qim cog cev nto, tsov los dhau lawm lauj. Ces los dua tus tshiab los ces poj ntxoog hais tias, Nuj Qim, Nuj Qaub yog tus no las, kav tsij dhia los tsuag tsuag, koj tsis los ces yuav dhau lawm os. Nuj Qim tsis kam, Nuj Qim tsis kam dhia li, ces nws dhau lawm. Ces tus los dua, poj ntxoog caij tsawv, poj ntxoog thiaj li hais rau Nuj Qim hais tias, Tsuag tsuag mas, Nuj Qim, Nuj Qaub yog tus no, koj tsis los, koj tsis dhia los ces yuav dhau lawm. Ces Nuj Qim kuj cog cev nto thiab ces los tag cov tsov ntawd ces txog tus puag tom qab ces thiaj loj loj tseem tsis tau tiag taus heev ces tso qaug tsuag los ces poj ntxoog tsis caij lawm tiag lauj. Ces Nuj Qim thiaj li tos tos los txog ntua ntawd ces Nuj Qim thiaj li tib plhaw dhia dhia, ces ceev mus khawm nkaus, ces poj ntxoog ces cem nto cem nto, pib pib, Nuj Qim heev diam, Nuj Qim heev diam, Qaub sawv heev diam, Qaub sawv heev diam. Ces lawv thiaj li mus, lawv thiaj li hais tias, Thaj Qaub sawv nyuaj heev li ces mus hla tsoob zeb tsoob tsua. Ces Nuj Qim quaj quaj lauj. Nuj Qaub hais rau Nuj Qim hais tias, Nuj Qim, koj txhob quaj quaj, mus ces yog lawv mus hla tsoob zeb tsoob tsua, ces lawv mus dhia zeb dhia tsua, mas koj txhob ntshai, koj txhob txhawj. Thaum kuv yuav dhia ces koj nthos nkaus kuv ko tw, ces kuv tib plhaw ces koj tib plhaw, ces tso sab tes ces koj tso kiag ces tsis ntshai. Kuv dhia ces, kuv yuav dhia ces koj yuav dhia thiab ces koj nthos nkaus kuv ko tw, ces kuv mam pab koj. Ces Nuj Qim tias, Ua li os, ua li os. Lawv coj Nuj Qim mus dhia zeb dhia tsua, ces lawv coj Nuj Qim dhia zeb dhia tsua tau peb hnub peb hmo ces Nuj Qim kuj tsis tuag thiab lauj. Ces poj ntxoog thiaj li hais tias, Nyuaj dhau heev lawm, Qaub sev no heev diam ces no peb muab Qaub sev xa mus tsev, peb muab Nuj Qim xa mus tsev. Qim thiaj li tias no, Nej xa kuv los xa, ces cia Nuj Qaub xa kuv mus, kuv thiaj mus. Tsis cia Nuj Qaub xa kuv mus ces kuv tsis mus li, tsis kheev cia poj ntxoog xa. Ces Nuj Qim thiaj li hais tias, Yog nej coj kuv tus txiv los txog txij no lawm ces nej cia nws xa kuv mus, es nws xa kuv mus kom txog tsev, es nws mam los, es nws xa kuv mus kom ze tsev xwb ces kuv mam mus kuv, es nws mam li los, es nej nyob ntawm no tos, ua li cas los tsis tau ces. Lawv hais tias, Ua ntawd los ua ntawd mas, nyuaj li ces ua ntawd los ua ntawd, cia Nuj Qaub xa koj mus los tau mas. Xa koj mus mas tsis pub xa koj mus kom txog koj tsev os, xa mus kom txog chaw ze kom pom qab xwb mas koj mus koj na. Nuj Qim thiaj tias, Ua li mas, cia nws xa mus kom txog qhov chaw nws ze peb tsev es kuv pom qab xwb, ces kuv mam li mus kuv, mam rov qab los nej mam li mus, nej mam li ua ib siab. Ces zaj dab neeg tseem tshuav ntev thiab, ces yog muaj ib zaug tham kuj yuav tham ntev thiab ces kuv muab tham me ntsis los tso tseg li no tso, kuv mam li rov qab tham ntu peb txuas ntxiv na. Kuv vam thiab cia siab tias nyaj sawv daws kuj yuav tos tos kuv zaj dab neeg uas yog Nuj Qaub thiab Nuj Qim ntu ob los yog sawv daws yuav tos nyob rau ntu peb ntxiv thiab. Yog li ntawd, muab ntu ob los tham xaus li no xwb es kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav siab mloog tos zaj thib peb uas ntu peb tom ntej no thiab. Ua tsaug ntau.